Changsatai rimchaksoa ripengrang ia gitalgipa video-na, demna da·alde anga ian curl effect ingipani gimin skiatna gita am·enga, demna face curl mo. Ia effect-ni gimin skiatna gita am·enga, demna iako da·ode jerangan changkuja uarangnasa skiatna gita am·enga, demna haida saoba saoba changgija dongkuenggen mo ripengrang, demna angade iano gitrang on·e tarie mesokatjawa, demna na·song jena melia uko na·song tarie jakkalna gita man·gen, demna aro dingtang dingtang effect-rangko anga ra·bakugen, demna jeko aganode uan angni skikugijagiparang donggiparangko anga mingsa mingsa dake skina gita joton ka·gen, demna mija angni video upload ka·gipani gimin aganpilatna gita skienga, demna angade video mija upload ka·gipaode editing video-kode upload ka·jawa inede aganjachim, deba editing video content-na gita dakpile dilenga mo ripengrang, demna uno content-na dakpile dilmiting somoio anga gaming-ko upload ka·na gita man·genma inesa sing·atachim, deba saobarangde unsubscribe ka·erang re·angenga mo, inde aganenga, demna editing video-ko upload ka·jawa inede aganjachim, deba na·song basee nina gita man·genchimba mo ripengrang, demna na·a game kal·ja ong·ode na·ade editing-ko nibochim, demna anga jerangan game kal·ja, jerangan editor uarangko na·songko gaming-ko nibo, na·song editing rarako nibo inede aganjachimba mo ripengrang, demna na·song na·songni kusi nioba nijaoba, demna jerangan nina gita sikja uarang unsubscribe ka·engakon, demna ka·angchina mamingba ong·ja mo, demna nina sikgija subscribe ka·ari donede maming namgni dongja, subscribe-na mongde tangka man·aba ong·ja, demna angade ia channel-kora gaming-na jakkalgen ine ong·ja, demna content man·jaosan upload ka·gen ine chanchiachim, deba anga upload ka·jawakon ia channel-ode mo ripengrang, demna uano anga angni gaming channel gital create ka·gipaon upload ka·genok, maina uchian professional dake ra·genok mo, game-kode uchian anga name dake kal·na gita joton ka·genok, demna angade game-de kal·nade changja beben mo, demna try ka·gen anga man·a gita, angni man·a gita, deba angade manderang gita custom maming challenge ka·ede upload ka·jawa, angade an·tangni namnika gita gameplay ua rank match-rangkosan upload ka·gen, uno na·song subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e donatbo, demna da·alde ian anga effect mingsakosan ra·baa, demna da·ode anga ia plus-ko click ka·tengjok, uanona an·ching topic-ona, an·chingni main topic-ona joljol re·genok, inde uako anga plus-ko click ka·tengjok, ini ja·man ia create project-ko click ka·tenga, ini ja·man ia plus-ko click ka·emna iano media-ko sikdepe, da·ode anga photo ge·sako jekoba ra·bagen ne ripengrang, ia photo-ko ra·bagen, ini ja·mano iako fill composition area dake ra·gen ne. Ini ja·mano da·ode an·ching ia photo-ko click ka·e effect-ona re·bana add effect, indemna ini ja·manode da·ode an·ching ia effect-ko ra·bagenok, indemna anga face-ko seatgen ne, face-ko seatenga, ia face-ko seatjokba mo standard setting-o ra·bana. Ini ja·mano da·ode na·song ia progress ingipako nikna gita man·e, iano na·song kema ka·bo, iano plus jakkalna nangachim ne, plus jakkalna nangachim, demna iako da·ode an·ching last-ode 0 donatgen, demna first-ode an·ching iako 100 dongen mo, 100 ong·jaoba 90-ba ong·aigen, demna 100 donatranggen ade 100 donatgen. Ini ja·mano da·ode an·ching graph-ko iano indake jakkalatna, graph-ko anga indake jakkalatgen ne. Ini ja·manode da·ode an·ching iano radius-rangko na·song tarina gita man·gen, radius na·song indake nikna gita man·enga. Anga a·bachengkalao re·bae mesokatna, ian na·song indake nikna gita man·enga. Indake donode maidake nikgen, anga na·song iakoba play ka·atna ne. Ia na·song indake nikna gita man·enga. Indake nikna gita man·enga mo. Ini ja·mano angle-rangko na·song tarina gita man·gen. Angle-kode maidake nikgen ne. Angle-kode anga bang·kalarango donate nina mo. Indake tarina gita man·gen. Maidake tarina gita skia na·song mo. Indake na·song sida tang·onbaatna gitaba man·gen. Iade na·song adjust ka·na gita man·gen. Na·song na·songni namnika gita. Demna angade na·songko indake taribo ine aganja, banoba meliao na·song tari jakkalna gita man·gen ne ripengrang. Demna da·ode ia alpha-rangkode tarisogimin dongaha, demna mamingba dakna gita nangjawa. Ini ja·mano ia back layer, back of layer ingipako nikna gita man·enga. Demna ini ja·mano da·ode ia color-ko nikna gita man·enga. Ini ja·mano iako na·song mai color-ko dongen, red-ko donatode na·song indake nikna gita man·gen. Demna ini ja·mano da·ode ia scene ingipako nikna gita man·enga. Iano white-ko nikna gita man·enga. White-ko na·song jekoba na·song select ka·na gita man·gen. Ini ja·manode da·ode na·song ia drop shadow ingipako nikna gita man·enga. Black color. Demna iakode mamingba dakna gita nangjawa. Ian ong·aigen mo ripengrang. Demna da·ode na·song maidake nika. Ia indakgipa, indi dakgipa effect mo, indi dakgipa effect. Demna saobarang changgijagiparang dongkugen, baosa angade video-kode ra·baa ripengrang. Demna angade da·alde ia video-kode ianon matchotatna gita am·engaha ripengrang, sakantikon chakchike nianina mitelbea.